Quassorlunga. Coronarnikuunngisaannarpunga Nuummiuninni. Taava aamma ersiginikuugakku tassami. Ila taama eqqartorneqarami nualluut sakkortuumik atupilunneqarsinnaasoq. Ersiutinik pigisaqalertoq akullequterput tassani pineqarpoq. Taava ilaqutariit illoqutigiit arfiniliuvugut. Tuttunniarnissatsinnut aallaratta assut imaattoq. Nuffaserlunga misigigama aallartugullu nalaatsoqqissaamik. Oqaluttuarilaaruk, corona qanoq ilillugu malugeqqaarpisiuk? Tassa ima coronartortaqaleqqaarpugut, ersiutinik pigisaqalerluni panipput, 31-ani juli. Taava uiga taamanikkut aavarami. Taava SMS-erfigivara panitta ersiutit tamaasa pigilersimagai. Taava uterniapallalluni uiga pivoq. 31-ani juli. Tassa ilaqutariit tamassi tunillatsippisi? Ersiutinik pigisaqalertoq akullequterput tassani pineqarpoq. Taava ilaqutariit illoqutigiit arfiniliuvugut. Taakkunani ataaseq minillugu tamatta coronarpugut. Qanorippa taamatut misigisaqarluni? Soorunami imaattoq. Corona paasitinneqartaleqqaarmat ukiut marluk missaat matuma siorna tusaqqaartaleratsigu corona assorujussuaq ersinartutut isiginikuuarput. Aammalu atorneqalersoq, corona ilaqutariit iluanni tupannarpoq. Misigisarlu aamma misigisaq eqqumiitsorsiaraarpoq aamma taanna nappaa atulerlugu. Aap. Piviusortaa aammalu takullugu. Misigisassartaa misigalugit. Taava kisianni qujanavissortumik atupilunngilarput uagut ilaqutariit. Laura, illit coronanngilatit ilatsillu malunniuteqarlutit, qanorippa taamani? Eqqumiilliornartorujussuuvoq, ukioq ataaseq sinnerlugu Nuummi corona najorujoornikuuara, tassami coronaqarfiusoq mannalu soqanngitsoq taamani. Coronarnikuunngisaannarpunga Nuummiuninni. Taava aamma ersiginikuugakku tassami. Ila taama eqqartorneqarami nualluut sakkortuumik atupilunneqarsinnaasoq. Nuummiuninni qanillisarnikuunngilakka inuit. Taava eqqumiilliornarnerpaavoq, ilakka coronalermata. Najugaqatigaakka inoqutigiuvugut arfinillit. Uanga ersiuteqalinngilanga, ilagivakka ullut 19-it tamaasa. Sanileraakka corona aali ersiginikuullugu inooqatigivara ullut 19-it mattusimaqatigalugulu ilaquttakkalu. Tuttunniarnissatsinnut aallaratta assut imaattoq. Nuffaserlunga misigigama aallartugullu nalaatsoqqissaamik. Tassa taakkua aavarnitsinni ilagisugut qanitagut mianersuuppakka oqarfigisarlugit. Nuffasertorujussuugama naluara soorlu nuffasertiginerlunga taamatut qanillissanngilasi. Mianersuuppakka ilagut. Taqqamani avallermi aavartaama inoqarami, aavartoqarami. Taava nuliara allaffigaara pisaqarpugut. Nuffaseqaanga ajunngilangali qanoq ippisi. Taava tassa Juaana kalerriivoq panipput ersiuteqartoq coronamut. Taava ilagisara aavaqatiga tassa oqarfigaara coronarsimasinnaavugut naluara qanoq tunillatissimasinnaanerluta. Kisianni taanna qujanartumik tunillatsinngilaq ilagisara. Aamma ukua eqqatsinniittut tunillatissimanngillat. Ivalu illit qanoq malugaajuk coronarnersi? Quassorlunga. Aamma? Qaassorlunga. Isersimakatalaartarpit taamani? Meeraqaternut kipillutit. Massakkummi? Ajo. Massakkut iluaq. Suu. Qimmiaqalerisinnaallutit ilaa? Aneersinnaallutit massakkut kammatiilagut. Taava aamma isitsisuppat? Aappalutsipput. Taava massakkut qimmiaqqat nuannarisarpigit? Suu. Qimmiaaterarpit? Naa. Ukua ersiutit atuutiinnartut soorlu kakkilertaneq. Taavalu ippigusunnik saannerineq. Taavalu ingerlanerani naamasaarunneq. Taava akullequterput atugaa immaqa taanna sakkortunerpaavoq, suli kapitinneqanngitsoq. Tamaavimmi ersiutit anernilunnerit atorlugit, ernumaneq uagutsinni nakkutiginninni annertooq akullequtitsinni atuuppoq. Soorlu taamatut coronaqalernerup kingorna ulloq qanoq atortarpisiuk? Tusaqqaaratsigu coronarluta tassa, tassani nakorsaaneqarfimmi sianertoqarmat akulleq coronalersimasoq. Qanoq ilioriaasissatsinnik tamani oqaluuppaatigut. Taava illoqutigiit tamatta tassa karantiinertutut taariarluta viini isoleererpoq. Tassa imaappoq illoqutigiit tamatta anisinnaajunnaarpugut. Testertinnissatta tungaanut uagut coronanngitsutut, ersiutinik pigisaqannginnatta uagut testertissinnaannginnatta. Taava tassani ersiutit pigilerneraniit tassa aneqqusaajunnaarneq tassaniilerpoq. Ullut 21 angerlarsimanngilagut. Ullut 21 angerlarsimavugut. Assaama. Qanoq misiginarpa? Misigissuseq aamma allarujussuuvoq. Anisinnaajunnaarluta, sulisinnaajunnaarluta. Aammalu pisiniarfiliarsinnaajunnaarluta. Illoqutigiit taakkuinnanngorluta, pulaartoqarsinnaanatalu. Taava angerlaravit qanoq iliorpit? Imaat, tassa taamatut nuliama kalerrimmatigut, oqarfigaara angerlartariaqarluta. Aammalu nalaatsorluni malissiornermut. Qanoq, anorlernermut imaq. Taava tassa angerlarpugut ullaassaani pingasunut iteriarluta. Qatsunganerani pieriarfissaq siulleq angerlarpugut. Angerlaratta taava ulloq taanna testertittussaasut panipput. Qasuallaaqigama innakaruttorlunga tassa itersarpaanga. Kalerrillungalu coronalersimasoq panipput positiviusoq. Tassa ullut taakkua aallaavigalugit tikinninni mattuppugut. Illit aamma tunillatsippit? Tassa uppernarsineqanngilaq kisianni taakku ersiutaat pigivakka, coronarlugu misigivunga. Qanoq ippa? Imatut uku annernarnerpaapput puaat, silaannakilliorneq, soorlu suliaqartilluni quersorneq, niaqorlunneq, kakkilertaneq, kisianni qujanartumik nikorfasinnaallutalu pigatta imatut perululluta, uanga innanganngilanga perulullunga. Soorlu amigaatissinnik pisiniartitsiniaraangassi qanoq iliortarpit? Siullerpaamik coronaleratta tassa Facebooki aamma iluaqutigivarput. Aammalu tassani ikiuukkusuttut amerleriasaarput. Pisiniussisinnaasut. Aamma ilaquttagut qujanartorujussuupput taakku pisiniussinermi ikiuummata. Soorunami matu eqqaanut ilisarpaat. Taava uagut ingerlagaangata aatsaat tigusarlugit. Amigaatigut SMS-iutigeriarlugit pisiassat. Taava silamut aasarpagut taakku amigaatigisagut. Ullut 21 ullorpassuupput. Kiserliornalaarpormi. Immaqa tassanerpiaq soorunami nalunngilarput coronarpugut taava anisinnaanata. Nutsernissaarsuarmut illumut pisussaariaratta nutsernissamut pisata tamaavimmik piiagassagut, asattorsuariarlugit karsinut poortuunneri. Immaqa taanna kiserliornartutut taasinnaanngilarput. Ulapilaarpugut aamma eqqiaaneq annertugami. Attukkat tamaavimmik asattorlugit, tigusagut tamarmik sterilertaqattaarlugit. Immaqa taanna kiserliornarsinnaavoq kisianni akueralugu aamma taanna pissuseq. Sungiusimaleriikajaaratsigu aamma uagut. Coronap mianersoqqusineri atuutilereerneraniileratta aamma imatorujussuaq pulaartoqassaarnikuulluta. Aamma immaqa sungiusimalersimavarput taanna pissuseq. Kisianni soorunami kiserliornartarpoq. Allatulli. Allatulli. Suu. Misigisaq eqqumiissuarpoq. Aatsaat uanga atorfinikkama. Atorfinikkaluaannarlunga ulloq ataaseq affarlu sulivunga mattussaavugut tassanngaanniit. Eqqumiilliornarsuataarpoq kisianni aamma susassaqarterujoorluni imminut mattusimaneq susassaqarujoorfiuvoq arfiniliugattalu kiserliornerani. Taamannak ullut sivitsoriartornerani soorunalimi aamma inuunersi ilaa allanngorpoq. Eqqarsaatillu immaqa aamma ingerlasarlutit suusinnaappat? Aamma imaattoq, soorunami misigissutsikkut ernumaneq misigissuserpassuit atuupput. Aamma meeqqat erlinnarujussuarput, atupilussanngikkaat soorlu unnukkut eqqarsaatit atuuttarput qinulluni meeqqat atupilussanngikkaat. Aamma taanna misigissuserujussuuvoq annertooq. Taava tassa malunnaatit takkuteqqaarmata Jensera taamani aavarsimavoq. Kalerrikkakku qanoq tusarfigaajuk? Tassa uanerpiaq GPS aqqutigalugu imaattoq attaveqatigiippugut imatut. Jensera allassimavoq, nuappunga, nuattorujussuuvunga kisianni ajunngilanga taamatut oqarluni. Taavalu aavartut akornanni pitinnani inuit ungasilleqqusarsimagamigit, nuappunga ungasillissaasi qanillissanngilarsinga. Taanna atuunnikuuvoq tassanerpiaq. Kisianni una nalullutigu aamma nalugamiuk tassanerpiaq aallalerami nuannermini ersiuteqannginnami. Aatsaat aallaqqalereerluni tassani nuffasipiloorsimagami. Taava allaffiginerani ersiutit panitta pigilerai. Aperivaanga coronartoqarnersoq maani Sisimiuni. Tassani akissutissaqarnera oqarpunga kisianni ersiutit tamaasa pigigai. Napparsimmaveqarfimminngaanniit taamatut siunnersorneqarnersi qanoq ippa? Tassa imaattoq. Coronamut tunngatillugu sianerfigitittarpugut ullormut, ullut tamaasa soorlu ullaap tungaani immaqaluunniit marluk eqqaani sianerfigitittarpugut qanoq innersoq. Taavalu freerfiulertinnagu arfininngornermi unnuk ullukkut sianertarpoq aamma qanoq innersugut, aqagu matoqqasussaagatta qanoq innersusi aperilaarpunga, panisseq qanoq ippa. Arlaannik pinartoqassappat sianeqqulluta peqqissaavimmut. Tassani suleriusaat ajunngitsutut isigaarput sianerfigitittarnerpullu Zoomianersorfiussanersut taakkua peqqissaaveqarfimmut aamma qujassuteqarfigaagut suliniuteqarnermi ikiuullutik, ikioqataanertik ersersimmassuk. Ikiorluarpaasi. Tassa tassuuna erserpoq sianerlutik, qanoq innerput paasiniartarmassuk, qanoq ingerlavisi, suut qanoq ippat. Taamatut apersortarnera qujanartorujussuupput. Aamma uagut nalorsaratta. Qanoq, taanna aqqusaarlugu aamma nalunarsinnaavoq, suut qanorlu iliussasugut. Taava suliunnaarallarpusi tamassi? Suu. Tassa juulip naanerani, aggustip qassinganik 18-iata missaanuusoraara angerlarsimavugut. Aneqqissinnaalerassi? Naa, oqiliallanneq, nuanneq. Tassami. Qaangiisutut misiginarpoq assut oqiliallanneq, taanna annernarnerpaagami angerlarsimasariaqarneq. Ullut taakkua coronanngiffitsinni aniuartuugatta eqqumminukarluta suliassaqarluta. Akuulaarluta inunnut pilluta tamakkua piunnaarmata tassa taanna annernarnerpaavoq. Arlaannik ilassussaarpit? Taanna mianersuupparput tunillatsissinnaanerput corona. Kisianni aamma uppernarsivarput kinaluunniit eqqugaasinnaasoq. Qanorluunniit mianersortigaluarutta kikkut kinarsuaq kinannguugaluarpalluunniit eqqugaasinnaasoq paasivarput. Taamani coronaleqqaarnissaq nalaani maani Sisimiuni tunillatsittut amerliartupiloortorujussuupput. Ilaa. Immaqalu amerlanerpaagamik 77 80 tungaaniupajaarlutik. Oqaluttuarisinnaavigit? Suu, tassanerpiaq pisumi. Coronartut maani ikittuaqqat tassami coronartunik maani uagut coronalerfitta nalaani ikittutut ersipput. Kisianni coronami tunillatsittoqarfimmiinnitsinni naluarput suminngaanniit corona pissarsiarisimanerluta immaqaluunniit tunillatsissimanerluta. Apeqquterpassuit saqqummerput. Kisianni peqqissaavimmi apersorneqarnitsinni ullut kisinneqarput kingumut. Sumiinnigut tamaavimmi apersuutigineqarput. Taava taakku qanigisagut, ilagisimasagut tamarmik testertillutik. Tassani paasiniaalluarnerat aammalu uagut siulliulluta coronartortaqalernitsinni sianerfigineqattaarpugut, coronarpugut nakorsiartariaqassaasi testertillusi isernikuugatta. Taamani allamik najugaqarpusi ilaa. Manna illu nutaajuvoq massakkut. Suli naammassissimanngilassi illorujussuaq nuanningaarami. Qanoq taamani? Soorunami Umiivitsiarmiuulluta. Naapugut aamma mianersuuppagut. Nalunngilaa allaffigivagut. Coronalerpugut, mianersorpugulli, aneqqusaanngilagut. Naapoqarluni aamma soorunami mianersuutassaapput aamma illoqutigiit suna tamaat mianersuuttussaallugu. Taanna nalunngilarput. Nunarsuarmi massakkut pandemeeqarpoq. Kinaluunniit kialluunniit corona pisinnaava, eqqarsaraluaraanniluunniit pisinnaanagu. Tassa mianersornissaq innersuunnarnerpaavoq kialluunniit pigisinnaammagu. Taavalu coronartunut nakkarsaannginnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Kialluunniit pigisinnaavaa, coronarneq kanngunartuunngilaq, piumallugu piumasassaanngilaq tuniluuttuugami. Piumanngikkaluaraanniluunniit pineqarsinnaavoq. Aamma Facebookimi ikkuttakkarni maluginiarnikuuara soorlu inuit ilaasa pisuutittutut illusi pisarsimagaasi aamma raatiukkut apersorneqarnerni oqaluttuarivat. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu. Tassa coronaleqqaaratta siullermik tassani Jens Erik aavarpoq. Taava aavarnermini mianersoqqusinik atuuppoq. Qanilleqqusinngilaq aavartut nalaaramigit. Taava kisianni illoqarfeqatitsinniik ima pineqarpugut Jens Erik inunnik tunillaassuisimasoq, inuit 76. Taavalu arlaannik allaffigineqartarpugut nuanniitsunik. Allaat coronarluni nuanneeq. Coronarluni akerartuutini allaat allaffigineqartarluta. Tamakkua pissutsit atoqqunanngeqaat, coronani nalaassinermi inoqutigiit taanna misigisaq neriuppunga allaat atussanngikkaat. Taamatut ernumareerluni, taamatut pineqarluni aamma nuanniitsorujussuuvoq. Ernumaneq pigaarput tassani nalaataqarnitsinni. Nukissaqanngivataarnitsinni inuit allat nukissaqarfiginnginnerani. Aaqqikkiartuleratta aatsaat nukissanippunga inoqatigiinnut oqariartuuteqarusullunga. Eqqunngitsuni oqalunneq inunnut ulorianartorujussuuvoq. Allaat annersitsinissaq eqqarsaatiginagu oqariartuuteqarlutik kisianni uagutsinnut nuannarnartumik tuttarput. Misigisaq aamma taanna ilumoorullugu oqaatigissavara. Taanna pissuseq atorneqaqqinngisaannartussatut taarusukkaluarparaluunniit.